ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯤꯀꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯄꯣꯊꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 9 ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ナꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ngasi chayolgi rasifol asida mahusagumna adumak tangkak ani thokna haibadi tang 3dagina tang 5 fawba thamjage ngasigina aduga lemhoriba tang 6dagina tang 9 fawbagi thamjaraba matungda haksangi amadi mahai masingi loina na pakhang lesabi singi fol kari leri sayolsigi oina haibadu miyamda khudol thamjage lawresi hojik miyamda khudol thamjarage sayolsigi rasifol khudol thamjage miyeng taminasi faredadi ngasigi thamjariba sayolgi rasifol asi miyamda khudol thamjarage mahusagumna mes rasifol dagi mathang manau naina chathajaraba matungda irwa het loibada min rasifol adumak thamjarakpagi mahusagumna ngasi suduma asumna paring naina sandokjage khudol tamjarage sayol sigi rasifol ahan bada lawbirasi mes rasifol gi na hoji aina thamjabaduni tang 3dagina tang 9 fawba thamjage ngakpigani tang 3dagina tang 5 fawba thamjaraba matungda 6dagi 9 faw thamjage adunadi tang 3dagina tang 5 fawbagi manungda thabakki anauba paw tagani migi upai fangani suba nomba karbar toba kanagani imung manung santi oigani aduga tang 6dagina tang 9 fawbagi manungdana lamda chatpa kaide imung manung semjin sajali sana khonabagi thabakta mingchat fangi haksangi oinadi thoina kaide aduga mahaigi oinadi fajana tawgani pakhang lesabigi oinadi haina singnagani mathang dalakasage bris rasifol gi oina tang 3dagina tang 5 fawbagi manungda laitin gi thabak thoramda pukning sangani pung yaiba moibung khongbagi thabakta mingchat fangi anauba potsai lepseli aduga tang 6dagina tang 9 fawbagi manungda sel makhong khara pangani marimata unagani wano mamai pakani lamda chatpa kaide haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana adumak lay aduga pakhang lesabigi oinadi thungnagani asumna mathangda khudol tamjage mithun rasifol gi oina tang 3dagina tang 5 fawbagi manungda anauba nungaiba paw tagani wakhal nungaigani suba nomba kanagani karbar toba sokhatli mina chanbigani aduga tang 6dagina tang 9 fawbagi manungda lamda chatpa kaide mari mata lakani sana khonabagi thabak laitin gi thabak da pukning sangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fai aduga pakhang le sabigi oinadi haina singnagani asumna mari subada amuk khudol tamjage karkat rasifol gi oina tang 3dagina tang 5 fawbagi manungda laikai gi thabak thoramda matam mangba oi sa san gi karbar da sel mangi laibak yengbagi thabak da sel chatli lamda chatpa kaide aduga tang 6dagina tang 9 fawbagi manungda wano masakri thangi fam hongi laitin gi thabak da thawai yaugani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana tawgani aduga pakhang lesabigi oinadi muknai mathangda lokasage singha rasifol gi oina tang 3dagina tang 5 fawbagi manungda anauba nungaiba paw tagani lamda chatpa kaide fam hongani panduna lerakpa sel fangani sel makhong panba suba nomba tahoudaba ningba kaiba kaya amasu laigani aduga tang 6dagina tang 9 fawbagi manungda imung manung santi oigani sel adumok makhatana makhong pangani aduga
ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯀꯟꯌꯥ ꯀꯟꯌꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯀꯅꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯂꯣꯇꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯇꯨꯂꯥ ꯇꯨꯂꯥ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯊꯤꯀꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ଶାନ୍ତି ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯉꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯙꯅꯨ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯊꯨꯡꯅꯒꯅꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯃꯀꯔ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡda ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗ ꯈꯠꯅꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯅꯒꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯐꯪꯉꯤ ꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 5 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯎꯅꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯐꯝ ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡ 6ꯗꯒꯤꯅ ꯇꯥꯡ 9 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯣꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ
Channel asin habidi pothaminasi khangminasi channel asina sayol khudingi nomajing nimit khudingi lepan haidana sandoksariba sayol gi rasifol da ngasi October gi tang ahum dagina October gi tang mapan fawgi oina thamjariba sayol gi rasifol si matang aswai da tension janabgi tanja jero le mathangi nomajing nimitasu anoba sayol gi rasifol mo khudol tamjage matamadu fawgi oina di sayol gi rasifol na kaina nabya thandijage pinabirasi Kanglai Pakna Yai Fare.